Fell-ak, amek i k-ssawalen? Azwaw. Azwaw, acḥal di leɛmer-ik ay Azwaw? Sɛiɣ 14 iseggasen. Acu tettruḥuḍ ad txedmeḍ dagi? Ttruḥuɣ ad ḥefḍeɣ taqbaylit dagini. Nekk ssneɣ ad tt-hedreɣ, mais ɣef lektiba n dagini ttruḥ. D'accord. Ayen i tebɣiḍ ad tt-taruḍ, i tebɣiḍ ad tt-tlemdeḍ, ad tt-tessineḍ? Ṭabɛa ad tt-ḥefḍeɣ i warraw akken i tt-sseḥfaḍeɣ. Yella wacu nniḍen i tebɣiḍ ad d-ternuḍ, i tebɣiḍ ad tessiwleḍ akkagi i warrac yellan di tizyiwin-ik, yellan akka am kečč? Ɣas-nni ilaq ad d-truḥem, xaṭer dagi neḥfeḍ aṭas. Zemreɣ ad ɣreɣ tura, qbel zemreɣ ad ɣreɣ, nekk dagi zemreɣ ad ɣreɣ. Tura zemreɣ ad ɣreɣ, zemreɣ ad ketbeɣ, seḥfaḍen-iyi ccux-iw, seḥfaḍen-iyi tajerrumt, seḥfaḍen-iyi kullec. Tanemmirt ay Azwaw. Yella wacu tebɣiḍ ad d-ternuḍ nniḍen? Acu d tajerrumt? Acu d tajerrumt ay Azwaw? Tanemmirt ay Azwaw.